Yes, it's done. Thank you. No problem. Okay, now today's topic. This is something that actually I myself have overlooked, and it is not something that we should be proud of, but it is something that now it's more than ever it requires our focus. So let us begin with the first point that we have there. What is the father's role in parenting, and how important do you think it is? देखिए, फादर का रोल इन पेरेंटिंग इज द सेम रोल दैट अ मदर हैज इन पेरेंटिंग. बिकॉज जब आप कोई भी बच्चा व्हेन अ चाइल्ड कम्स इनटू द वर्ल्ड, वो एक इंसान तो नहीं लेके आता. टू पीपल ब्रिंग अ चाइल्ड इनटू दिस वर्ल्ड, सो दे हैव अ शेयर्ड रिस्पांसिबिलिटी टुवर्ड्स दैट चाइल्ड. तो जितनी रिस्पांसिबिलिटी माओ की है अपने अपने बच्चों की तरफ, उतनी रिस्पांसिबिलिटी बाप की भी उतनी रिस्पांसिबिलिटी है. एंड इट्स एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट that our children grow with an involved father in their lives, because बाद में जाके बहुत फर्क पड़ता है इन चीजों से. A child needs the emotional love and the knowing कि your father is always there for you. Every child needs that. तो जो involved fathers होते हैं, उनके बच्चों में आपको फर्क पता चल जाता है कि you can see कि वो कितने emotionally कितने strong होते हैं. So basically, it's not about just the financial involvement, it's about actually being there for the kid. अब ये है ना, बेसिकली हम लोग यही इसको देखते हैं. हम लोग कहते हैं कि जी जो बाप है वो पूरे दिन काम कर रहा है, तो वो अपने बच्चे के लिए ही काम कर रहा है ना, और किसके लिए काम कर रहा है भाई. तो हम भी तो अपना रोल कर ही रहे हैं by building, by working and providing for our child. But that is not the only thing that your child needs from you. ठीक है, अब बच्चे को जो है, they need an involved father in their lives. उनको बच्चे को नहीं पता कि आप काम कर रहे हो या क्या नहीं कर रहे. The bachcha is too small to understand कि why the father is not actively involved in their lives. So एक तो ठीक है. और दूसरी चीज, a lot of women in our society have now also started working. तो अब क्या करें कि फिर तो ना माँ को इन्वॉल्व होना चाहिए ना बाप को इन्वॉल्व होना चाहिए. Both of them are working. So that responsibility has to be shared. True. उसके अंदर, but okay, so actually the mother can actually, is there any way a mothers can help in actually the fathers developing that relationship? Do you think that? बिल्कुल. but देखो, फादर कोई क्रिपल्ड इंसान तो है नहीं कि फादर को हेल्प चाहिए टू नो कि बच्चे के साथ उसने कैसे टाइम स्पेंड करना है. दिस इज समथिंग दैट नोबडी शुड गाइड यू. ये तो एक चीज होती है, यू नीड टू स्पेंड सम quality time with your child every day, and that time is वो time है where the mother can take a break. The mother who's been with the child all day long, that mother can take a break, while जो father है वो let's suppose 2 hours a day, 3 hours a day आप कोई उनके साथ एक्टिविटी कर सकते हो. You can have a reading time with your child. You can go, इतनी चीजें होती है. You can do physical activities with your child, but it should be quality time spent, because इसमें भी दो चीजें होती हैं. एक होता है पैसिवली किसी को टाइम देना, कि आप एक कमरे में बैठे हो, बच्चा आपका मतलब लाउंज में या कहीं भाग फूक रहा है और आप वहां पे बैठे हुए, यू थिंक जी मैं उसके उसी कमरे में था तो मैंने उसको टाइम दे दिया. ये वाला पैसिव टाइम नहीं देना. हमने उन बच्चों को अपने एक्टिव टाइम देना है. एक्टिव टाइम वो होते हैं जो व्हेन यू आर एक्चुअली इन्वॉल्वड इन सम एक्टिविटी और द अदर विद द चाइल्ड, ताकि वो आपका एक फादर और सन का बॉन्ड बन जाए, या फादर या डॉटर का बॉन्ड बने. What do you suggest and what tips would you give fathers? This is some things that you say or you believe that these things or these points should a father believe and take कि जी ये आपको करना चाहिए. As a father आपको इसमें इन चीजों में इन्वॉल्व होना चाहिए. What are those suggestions that you will give or tips whichever you would like to follow? देखिए, सबसे पहले तो हम सबको समझना चाहिए कि हमारे जो छोटे बच्चे होते हैं ना, वो टाइम होता है where our छोटा बच्चा will also spend that time with us. वो कुछ साल होते हैं, 5, 6, 7, 8 years होते हैं where the small child will also spend time with you. ठीक है. अच्छा, अब आपने, if you invest your time in your child, you are showing your child it is important to be there for each other. अगर वो आप उसके साथ उस वक्त वो टाइम नहीं स्पेंड करते, बाद में जाके जब उस बच्चे की भी लाइफ एक बन जाएगी, then you will be the one on the bad end of the stick, because वो बच्चा भी, अगर आपने वही नहीं बच्चे को दिखाया कि जी we need to spend time together, तो बाद में जाके even the बच्चा is not going to take out time for you. तो हमने from a very early age बच्चे को ये हैबिट डालनी है कि जी
we have got a father and son or a father and a daughter relationship, and to cement that relationship we need to spend time with each other. और वो जो है वो आज भी करना है, वो 20 साल बाद भी करना है, वो 40 साल बाद भी करना है, ताकि हमारा ये बॉन्ड जो है वो कायम रहे. अच्छा, I wanted to ask, do you think जो हमारे fathers हैं, the generation before us, has the same sort of relation, or the dynamics have changed that we are different from our fathers, and then I think fathers have definitely become more involved than they were before, and this is not something which only I'm saying. For example, हमारा जो family doctor है for our child, it's Dr. Sajid Maqbool, ठीक है ना? So मेरी वैसी Dr. Sajid Maqbool से बात हो रही थी, and he was like, I take, whenever Shesha goes to the doctor, I try going, I don't go all the time. I'm by the way, I'm not a perfect example either. I also need to work towards that. I'm not some perfect example. We all do. Trust me. We all need to work on it. But I try कि जाए. तो वो डॉक्टर सादिक मकबूल मुझे कह रहे थे कि मैंने अपनी लाइफ में ये जेनरेशनल गैप देखा है. पहले सब बच्चे जो आते थे डॉक्टर के पास, उनकी माएं लेके आती थी. अब बहुत से बच्चों के बाप भी उनके साथ आती हैं. सो द जेनरेशनल गैप, वो जो जेनरेशनल चेंज इज कमिंग. Today's fathers, I feel on a whole, are more involved in their parents, in their children's life. And I think part of the reason is because a lot of women have now also started working, because अब एक income से बात नहीं बनती घर की. If you want to give your child everything that the child needs, वो एक income से बात नहीं बनती. So if the woman is going to work, तो अब we can't expect कि जो woman है वो she's going to do a job also. She will have sole responsibility for checking कि जी घर is also running well, and the बच्चे की भी सारी responsibility आप you put it on that woman. It's not fair, and that if you put so much pressure on any one being, तो वो जो है बाद में जाके उसमें भी टॉक्सिक आपका रिलेशनशिप हो जाता है, बिकॉज वो फ्रस्ट्रेशंस बाहर आना शुरू हो जाती हैं. एज अ स्मॉल एग्जांपल अब मैं आपको देता हूँ. मैं अभी लाइक आई टोल्ड यू आई एम रनिंग उसका डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम. तो मेरे पास रोज अब माओ के फोन आते हैं who are saying कि जी प्लीज वी आर डेस्परेट, हमारे बच्चों को कहीं घर से, वी वांट कि आवर चिल्ड्रन गो अवे, बिकॉज नॉट बिकॉज वी आर बैड मदर्स, वी आर ऑसम मदर्स, but we need a break because हम जो है हम frustrate हो रहे हैं, and because we even feel guilty and we feel selfish saying it, because हमारे mind में है कि जी नहीं, हमने तो हर चीज जो है हमें, in our mindset, in our societal mindset, taking time out for oneself is unfortunately taken as a selfish thing, which it is not, because हर इंसान को अपने लिए time चाहिए होता है to re-energize, right? तो वो जो माएं होती हैं वो कहती हैं कि जी हमें we need time for ourselves, and please take our child, we want to send the child to any safe space ताकि हमें वो time मिल जाए. अब वो जब उनको घर में एक बच्चा है and the mother has to look after the child all day long, तो वो फिर frustrations add up होना शुरू हो जाती है. वही frustrations जो हैं वो फिर बाद में जाके बच्चों के ऊपर भी निकलती हैं, right? Because when you're so frustrated, आप कहाँ निकालोगे? आप अपने बच्चों में निकालोगे. तो पूरी फैमिली का जो एक वो होता है इमोशनल और जो मेंटल वेलबींग होता है वो सारा खराब हो जाता है. So right now more than ever, dads need to step up and take more responsibility. So basically, if I add this, our relationship between husband and wife also affects the relationship between the kids. Absolutely. The relationship that the husband and wife share with each other, and how supportive they are of each other, will also actually impact the kid in a positive way or a negative way. And that relationship will also develop in that manner as well. बिल्कुल, absolutely. जो बच्चा वो जो देखेगा, एक जो healthy एक environment है, where there are two people who are there supporting each other, who are there sharing responsibilities with each other, who are there being total partners to each other. जब एक बच्चा वो एक अच्छा एग्जाम्पल देखेगा, so the बच्चा will have जो है ना, the बच्चा will also have a positive emotional well-being also. But if the child is seeing कि जी हमारा जो बाप है वो हमेशा घर से बाहर है, and जो है the father is not spending time with us that we require, yeah, because our father is so busy with work, our father is not coming to our school plays, and is not coming to our soccer game. तो जब वो बच्चा वो देखता है, वो असर करनी चाहिए, हो जाती हैं चीजें. You feel a child को आप बहुत young
से फिर उसको एक एम्प्टीनेस आप दे रहे हो, because the child will always be, you know, कि जी my father was not there for me when I needed my child father feels to be there. neglected. The child The feels child feels neglected. neglected. True, I agree with that. But the thing is, in the past as well, because my father was in the army and I am used to be called the army brat. I have seen that the fathers, like my own father, didn't even knew कि जी आपका बेटा किस क्लास में, and he used to say, ask कि जी बताओ यार किस क्लास में हो तुम. So he didn't have any involvement in my being a kid. My mother was always there. Yes, it does leave a empty space, like you said. A father is someone that as sons, as daughters, we look up to in a place outside the house. कि जी वो क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे. But yes, I agree that the bond that a father creates with the child develops a kid in a positive manner कि वो उसकी personality को enhance करता है in certain aspects. If it's not there, then वो part miss हो जाता है where the kid realizes कि this is not in me. Can be a psychological, can be anything, but being a father, you need these things. But as a single father, do you think they have more of a responsibility than a normal father, or do you think it comes to them as well in the same bracket as a नहीं, normal obviously as a single father आपकी जो है responsibilities आपके ऊपर ज्यादा होती हैं compared to, you know, a father who's got help. But even for single fathers, देखो, even if you're a single father, there is someone or the other that you can take help from, whether that is a sibling, whether that is your own mother, whether that is your own father. But the more help, you know, the more strong relationships we can make our child have, the better it is for the child. So even just single father, obviously responsibilities are more, but the single father should not feel that the only you know, that only a mother or a father can look after a child. वो जो बाकी उनके घर में, you know, there's a dada or a dadi or a puppy or someone, they need to step up and help the single father also, you know, do better in raising. अच्छा, मैं इसमें एक और बात भी करूं. आपने भी कहा कि जी बेनिफिट क्या होता है, बच्चे को बेनिफिट क्या होता है of an involved father. बट वी ऑल्सो नीड टू लुक कि फादर के ऊपर क्या बेनिफिट होता है, ठीक है ना, बिकॉज एक तो बच्चे को तो बेनिफिट होता है, बट इवन फॉर द फादर our lives have become so stressful, ठीक है ना. And I don't know, मतलब you're a father, I'm sure you know, हम वो जो टाइम स्पेंड करते हैं हमारे बच्चों के साथ, इंस्टेंटली हमारी जो है ना, वो एक हमारी वी फील फ्रेश, ठीक है, वी फील हमारी वो जो है, हमें एक हैप्पीनेस मिल जाती है. हमारी जो जितनी भी काम की टेंशनें वगैरह होती हैं वो सब दोज आर ऑल गो आउट द डोर. वो जब हमारा बच्चा आके, ठीक है, स्पेशली जो हमारे ये 2 से 5 की जो एज होती है, दे आर गोइंग अराउंड एवरीवेयर, वो इतने क्यूट होते हैं हमारे बच्चे कि हम हर चीज अपनी प्रॉब्लम्स को भूल के हमारी बच्चों के साथ हम इतने इन्वॉल्व, यू नो, इतने वो हो जाते हैं. सो दैट इज वेरी गुड बिकॉज इट आपकी मोस्ट हमारी जो ये होती है, जो स्ट्रेस होता है, दैट इज सो बैड इन सो मेनी वेज फ्रॉम योर हेल्थ टू एवरीथिंग. तो हमें भी व्हेन वी स्पेंड दैट टाइम विद आवर चाइल्ड और हमें एक मेंटल पीस मिलती है, सो दैट्स गुड फॉर अस आल्सो. Okay. Another thing to ask you on this is that there is a certain जिस तरह like हमारे parents थे, हमारे fathers थे, they had this certain notion कि जी if a father is strict, a father has to be strict with the kids. The father has to be the discipline role. The father cannot be a friend of a child. This has been a very common notion between fathers, and this has been passed down through generations as well. Do you think as a do one father has to be a disciplinary figure in front of a child where he has to discipline, or he should be more of a, he can actually switch between the roles of a friend or a father or मैं तो जो मेरी even जो मेरी as a philosophy as Mr. Fuki is, I am not excessively into disciplining, ठीक है. I feel कि एक फादर के तौर पे वो डंडा लेके खड़ा है टू टेल अस कि जी ये करोगे तो डंडा पड़ेगा, ये करोगे तो नहीं बिस्किट मिलेगा, राइट. सो आई डोंट बिलीव इन दैट रोल. आई थिंक अ फादर शुड बी अ फ्रेंड टू देयर चाइल्ड, एंड आई फील कि जब वो आपका फ्रेंडशिप का बॉन्ड होता है where your child can come up to you and discuss all their problems, right, in a very honest fashion. I think जब आप उनको तब उनको advise करोगे, guide करोगे, so the impact on the child will be more. देखो ना, अगर आप disciplinarian की तरह हो कि जी बच्चे को पता है कि जी अगर if I do something wrong, the father is going to discipline me. So if the child knows they've done something wrong, they will never come to you. They'll be too afraid to come to you because they'll be कि अगर मैंने कोई गलती की और हम अपने वालिद साहब को बताते हैं तो बाप ने तो हमें discipline कर देना है. But if you're a friend, the child will be able to come to you and discuss
even if they make mistakes or bad judgments in life, they can come up to you and have an honest discussion with you and open up to you. उसमें जब आप जो वो relationship बना लेते हो ना, उसमें जो आप अपने बच्चे को guide कर सकते हो, वो disciplinarian के तौर पे कभी भी नहीं कर सकते. Okay, true. This is something that actually used to confuse me at times. Where is that differentiation? How do you do that? So, acha, do fathers have parental instinct as mothers? Because there has been this question has raised many times in the past as well, and I've seen it asking, mothers have that instinct with a kid, but my fathers don't, and they actually used to. This is a very common notion. I've gone through it in my life as well. But I believe I wanted to ask, do you think that fathers ka ek apna instinct hai with kids, it's there, and fathers know their kids better as well? It's not just the mothers that instinct exists. ये भी again हमारी unfortunately हमारी society में from day one सिखाया जाता है कि men should not be excessively loving, ठीक है ना? Because loving is unfortunately seen as a soft, it's seen as something as being soft, which goes against our notion of manhood. ठीक है ना? तो हमारा बचपन से सिखाया जाता है कि जी आदमी जो है आदमी को ज्यादा loving नहीं होना चाहिए, but ये गलत चीज है, because a man can be just as loving as a woman can be, and that should not threaten a man's manhood by the man being loving, right? So जो parental instincts होते हैं, of course those parental instincts जितना if we say parental instincts नहीं होते तो ये तो फिर कहना है कि जी बाप is incapable of loving their child. That's not true. The father does love the child, but a lot of fathers find it harder to express that love, because हमें आदमियों को नहीं सिखाया जाता कि जी love को आपने कैसे express करना चाहिए, how a man should express love. तो love होता है, उसकी expression हमें नहीं सिखाई जाती, and that is something we need to teach our boys from a young age, that they can be just as loving and affectionate as just as as caring, and that जो है उसका those are positive traits. Coming to the point where you started off with society, I just wanted to ask you on that part as well. कि हमारी society में, like you said, कि एक notion है, create कर दिया गया है कि fathers cannot be loving. So basically, society has an impact on us. But do you think with the passage of time that notion is changing with the society, या society में आज भी उतना ही एक error है कि there is still that notion that persists even today जो पहले था, or there is a change in that as the time is going forward? Change तो obviously society में आता है, right? बाज़ वक्त बहुत जल्दी change आता है, बाज़ वक्त slow change आता है, but change तो हो रहा है, right? अब how much society has changed, that's a different debate altogether. But like I said, today's dads are more involved, in my view. Today's dads are more involved and are more involved in their kids' lives. So वो तो change तो हम देख रहे हैं उसको. We are seeing the change happen from generation to generation. Even जो आपका ये जो notion था, पहले जो पहले एक stereotypical जो बाप था एक पहले का, जिसमें वो जब घर आएगा हर एक ने चुप हो जाना है, किसी ने बोलना नहीं है, सबने भाग के जो है briefcase उठा लेना है, और जो है मतलब जो है he's the man of the house. That notion has started to change. ठीक है ना? तो वो notion change तो हो रहा है. अब कितना time लगेगा for it to truly revolutionize, that's another question. That's a separate story altogether. But responsibilities, do you think आज भी the responsibilities of a father are predefined, or the responsibility are not as predefined as prior time? Now the priorities or the responsibilities of the father as well are changing in the current scenario. देखिए ना, responsibilities तो आपकी एक ही रहेंगी through what a parent's responsibilities क्या है. Parent की responsibilities towards a child. Number one, parent ने अपने बच्चे को, you have to love your child. That's what your responsibility as a parent is, to provide your child with a loving and safe environment. ठीक है ना? वो तो 1000 साल पहले भी ये था और ये 1000 साल बाद भी ये होना है भाई. ये that thing is not going to change. That a pair, वो तो even if you look at the animal kingdom or anywhere else, वो तो एक वो है ना, एक तो वो तो एक system है कि जी जो parents हैं उन्होंने एक loving और safe environment अपने बच्चों को देना है. That's one responsibility. Number two responsibility, to create
a peaceful environment at home. कि आप लोग जो है घर में बच्चे बहुत इफेक्ट होते हैं, if there, if there's abuse in the house or if there's outbreaks in the house, मतलब violent outbursts in the house, तो हमने we need to make sure कि for our child's emotional and mental well-being कि हम अपनी घर में peace रखें, right? So वो भी एक हमारी responsibility है. Number 3, we need to financially provide for our child. वो भी obviously जो आप if you brought a life into the world, until that life can bring out their wings and go out on their own, तब तक you will have to provide for that child. वो भी responsibility, पहले भी वही responsibility थी, अब भी वही responsibility है. तो responsibilities तो एक रहती हैं, right? They stay constant. What changes is whether we are able whether we are able to deliver on those responsibilities or not. ठीक है? Like you said कि पहले जो थे fathers were not that involved, but to be involved is a responsibility on us. If we have brought a child into this world, we need to be an active and an involved element in their life. तो वो responsibility अब I feel कि men are doing a better job of fulfilling that responsibility now than they were before. Linking to this as well, Keji, there are certain, in your experience, what have you actually found that there are what reasons that our fathers are not involved, and what complaints you have gotten up? There are mothers that come to you, they have talked to you, so you must have known a certain reasons कि आती हैं कि the fathers are not involved. What are those reasons and how to address them? Because number 1 जो होता है ना, I feel number 1, देखिए हर बाप जो है majority of मतलब बाज बाप नहीं करते, but majority of the fathers in the world they love their child. उसका तो वो love का तो कोई वो नहीं है, right? वो whether वो disciplinarian हो या नहीं हो, या वो एक love तो on the whole generally a father का love तो रहता है. ठीक है? अब जो आपने मुझसे पूछा कि जी क्यों वो नहीं इतनी actively involved होते, number 1 is work. हम लोग काम में इतना इन्वॉल्व, अपने काम में इतना इन्वॉल्व हो जाते हैं, और हमारे माइंड में यही होता है कि हम जो काम भी कर रहे हैं वो अपने बच्चे के लिए कर रहे हैं ना. अगर हम बिजनेस लगा रहे हैं या अगर हम हार्ड वर्क कर रहे हैं, वी आर ट्राइंग टू गेट अ प्रमोशन, हम इसलिए कर रहे हैं ताकि वी कैन प्रोवाइड आवर चाइल्ड विद ऑल द थिंग्स दैट द चाइल्ड वांट्स. इसीलिए बाप करता है ना, इसीलिए वी कैन गेट देम द एजुकेशन दैट दे वांट. अब हम जो है वो काम में इतने मसरूफ हो जाते हैं कि हमारे पास फिर वी डोंट फाइंड द टाइम, और हम ग्रांटेड भी ले लेते हैं. हम कहते हैं कि यार अभी 5-6 साल में काम कर लूं, फिर बच्चा तो इधर ही है ना, बच्चा तो कहीं नहीं जा रहा, आई विल ऑलवेज बी देयर फॉर द चाइल्ड, राइट? तो हम ग्रांटेड भी ले लेते हैं टाइम को. बट दैट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से कि बच्चे को along with मतलब उससे ज्यादा ना having the latest toy or what not, उससे ज्यादा what a child really needs is love and your time. तो जिस तरीके से हम काम करते हैं ताकि अपने बच्चों के लिए provide, we can provide for our child, उसी तरीके से we need to love and we need to give time to our child, which the child needs equally. I think there's a breakage. Joe, I think you've frozen up now. Yeah, I think there's a breakage right now. I think. आ रही है आपको मेरी आवाज? हाँ जी, अब आ रही है. I think it's not clear. तो वो देखिए ना, तो वो जो है हमने just like we fathers work very. अब मेरा भी, I'll give you my example. क्या है? I love my child a lot, right? But sometimes when I am working, जब हम काम कर रहे होते हैं या नहीं हो रहे होते, हमारा होता है we neglect, what is really important in life. And what is really important in life is our child. ठीक है ना? So we need to give less focus on our work and more focus to our child, because at the end of the day, काम से ज्यादा important हमारा बच्चा हमारे लिए है. बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही. Very right of you. Okay, adding to that, is there any suggestion that you would actually give? Because certain fathers actually, like myself, would like, you have been through this and you're still going through it. You are in a better position to tell us, what do you suggest as a father? You need to do these things. There are certain things that you can pinpoint. Like weekends, you can spend your time with your kids, take them out, take them to a park. What are those suggestions actually? And make it a bit focused on that. Father and child time is extremely important. That time should be taken out every single day. It's not something that you just do on the weekend and then you get busy with work over the, on the weekdays. आपने हर दिन अपने बच्चे को कुछ घंटे जरूरी देनी है, and that is very important for the child's growth and development. ठीक है ना? अब वो जो घंटे हैं,
अब उनमें भी दो चीजें, या तो हम उनको वेस्ट कर सकते हैं कि हम कुछ प्लान आउट नहीं करते, हम जो है बस वो जो घंटे हैं वो ऐसी पैसिवली गुजर जाते हैं एंड इट्स अ वेस्ट ऑफ टाइम, राइट। दूसरी चीज है कि वी एक्चुअली गो अबाउट इट इन अ वेरी मेथडोलॉजिकल वे, कि हम प्रॉपर एक्टिविटीज प्लान आउट करें, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, a lot of fathers love doing science experiments, ठीक है ना। So doing like a science experiment with your child, doing reading with your child, playing a sport with your child, ठीक है, going fishing with your child, मतलब there's so many things that you can do with your child, but हमें plan out करना चाहिए, because अगर हम, अब इसमें भी क्या होता है कि basically जो छोटे बच्चे होते हैं ना between the ages of 2 and 5, उनकी minds बहुत तेज तेज काम कर रही होती हैं, they are always getting different, वो हर जगह एक्सप्लोर कर रहे होते हैं, एक कोने से दूसरे कोने में जा रहे होते हैं, they're going all around, right? So उसमें जो है अगर तो if we have nothing planned for them, तो वो हम फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, उनके पीछे भाग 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 के हम फ्रस्ट्रेट होना शुरू हो जाएंगे कि बच्चा रुकता ही नहीं है। So we need to find activities जिसमें उन बच्चों को हम इतना engage कर लें that we actually get to spend quality time with them. Coming to this, as a father, do you think spending the social life or a social media actually has actually impacted the life for the parents as a father and a kids, and has it impacted that as well? Do you think that, or it can be used in a positive way as well? Abhi tak to I think it's in a very negative way. I see fathers sitting all the time on their mobiles while their child is running around, और हम अपने मोबाइल से निकलते ही नहीं है, तो वो तो हम अपने है हमारे मोबाइल में हमारी अटेंशन ज्यादा होती है कंपेयर टू हमारे बच्चे पे। तो अभी तक तो इट्स क्वाइट नेगेटिव। हम उनके साथ बैठे होंगे इवन व्हेन वी आर हैविंग डिनर और समथिंग, तो बच्चा अपने आप में मतलब बच्चा विल बी ट्राइंग टू गेट योर अटेंशन, और बाप वहां पे बैठा हुआ अपने मतलब फेसबुक चेक कर रहा है, अपना इंस्टाग्राम चेक कर रहा है, व्हाट्स द लेटेस्ट स्टोरी, सबसे बड़ी गॉसिप क्या है, किसका क्या हो गया, मतलब तस्वीरें वो चेक कर रहा है, while the बच्चा is literally crying and begging you for your attention। तो वो इतना unfair है बच्चे के ऊपर। So we need to spend less time on social media and more time with our child. True, very true. Because this has happened with me as well in the beginning, but I have tried to change that. There are certain times when I don't use the phone with the kid. So when the kid is around, I try not to put the phone with me. I try to put the phone on the side and try to give the focus to the kid. Because मेरी बेटी है, and she's actually, like I told you, she's 4 years old. उसको she wants attention, and she's one of those kids के जो आपके पास खुद आती है, and she says कि I need your time, and then not giving her, I feel that I'm not doing justice to it, or I'm being a bad father because she's standing in front of me and asking me कि जी मतलब give me your time, and I'm not doing that. आज वही तो मैंने कहा, a child wants our time, and it is our responsibility to give that time to our child, and it is our responsibility एक तो कि हम टाइम निकालें अपने बच्चे के लिए, बट इवन जो हम टाइम निकालें अपने बच्चे के लिए वो टाइम ना हो कि हम बैठ के फेसबुक और उस पे चेक करें while the बच्चा is running around and we are like हमने तो 2 घंटे बैठे थे कमरे में बच्चे के साथ। We need to actively spend quality time with our child, जिसमें we can bring in छोटे बच्चे को टैब दे दिया जाता है। That's a very actually मेरी बेटी के पास भी है, she has a tab। अब हम लोग क्या करते हैं, हम we have become very clever about it। हम कहते हैं अच्छा हम फेसबुक पे हैं तो तुम भी ये जरा मोबाइल पकड़ लो और जरा अपना यूट्यूब लगा लो, और बच्चे 2-2 साल के 3-3 साल के बच्चे अब वो जो उनको पूरा यूट्यूब चलाना आता है, सो वो जो है वो हमारा शॉर्टकट हमने ढूंढ लिया है कि अच्छा भाई मैं भी अपने फेसबुक पे हूँ, तुम तो अपना यूट्यूब लगा लो, हमारे हो गए, हमने 2 घंटे साथ स्पेंड किए थे। But that's not true. That's very wrong. Actually. That's very wrong. Father-child interaction and that development of a kid, उसके ऊपर psychological level पे, emotional level पे, does it affect a child in the later stages of life, if not in early stages? या उस वक्त feel नहीं होता शायद, हमें भी as parents feel नहीं होता, but what thing affects? Sorry, I couldn't hear you. What affects? The father-child interaction. The father-child interaction. बिल्कुल, अगर आपका देखो our child, ठीक है, इस पे when our child comes into the world, we are their entire world, ठीक है ना। The only thing our child knows is us, ठीक है, and whatever our behavior is with that child, वो child के early mind में ही वो सीमेंट होना शुरू हो जाएगा। अब जैसे आपने कहा, if your child is standing there trying to get your attention, but you are too busy on your phone or you are too busy on your laptop doing, making the work for your next office day or what not,
तो उस बच्चे ने सीख लिया है कि भाई फॉर दिस फादर ऑफ माइन, एंड बच्चास बाय द वे आर एक्सट्रीमली इंट्यूटिव, चिल्ड्रन पिक अप एंड सेंस थिंग्स मच मोर देन एडल्ट्स डू। तो उस बच्चे के माइंड में हो गया है कि भाई दिस फादर, वी आर स्टैंडिंग हियर ट्राइंग टू गेट दिस फादर्स टाइम, एंड दिस फादर वो अपने लैपटॉप या अपने मोबाइल और उस पे लगा हुआ है, राइट? सो व्हाट गोज थ्रू द चाइल्ड व्हेन दे सी दैट, राइट? बट कल को जाके जब when we will all be very old and it will be them who will be working and them in the peak of their life, फिर वो ही हमारे साथ हरकत, वो बच्चे वही चीज करेंगे कि हम लोग कह रहे होंगे प्लीज हमें कोई टाइम दे दो, एंड they'll be कि नहीं अब हमारा टाइम है, हम लैपटॉप पे। so what goes around comes around. बिल्कुल, I agree with this. What goes around comes around. True, very true of you. अच्छा, now that is after that के when all of this is being said and we are still going through this process, there is, do you think there is a learning curve for a father as well while actually the kid is growing? Because I feel there is a learning curve, father has to learn because every child is different. No, and by the way, because before we have had our child, we do not know how to be a father until we have had our child. ठीक है ना? हम भी जो है, हमें पहला कोई पास्ट एक्सपीरियंस तो है नहीं कि हम अपना बता देंगे जी हमारा भी बच्चा नहीं हुआ तो हमें अभी से पता है कि हम फादर कैसे हो, because we don't have any prior experience, right? It is something, it's a job that you learn on the way, right? On the job experience. बिकॉज आपको कैसे पता है, आपका खुद पहले दफा, आपने पहली दफा बाप बने हो, अगर आप पहली दफा बाप बने हो तो आपको क्या पता कि बच्चे के साथ क्या करने है, राइट? बट दैट इज, देखो, एज लॉन्ग एज यू विलिंग टू इन्वेस्ट टाइम, ठीक है, इट्स नॉट दैट कॉम्प्लिकेटेड, ठीक है ना? मतलब it's hard, it's challenging, but if you're willing to give the time that it requires, you do learn. अब मुझे याद है कि भाई when my son Shesha was born, तो पहले तो मतलब जो था ना, when the child was actually born, I was in a shock because मुझे नहीं, I could not contemplate the idea that I was a father now, ठीक है ना? तो वो तो उसको डाइजेस्ट होने में भी बात को, मतलब आपको बार-बार जाके, जो पहले वाले जो हफ्ते होते हैं उसमें तो आपको बार-बार जाके हिट होता है, ओह दिस इज माइन, ठीक है ना? तो वो तो आपको बार-बार हिट होता है, बट इफ यू आर विलिंग टू स्पेंड द टाइम दैट इज रिक्वायर्ड, तो वो आप you learn, and children can usually communicate what they need, ठीक है ना? अगर बच्चा अपनी usually if you look very closely, a child can usually communicate what they need from you, right? So the more time we spend with our child, the more we pick up on their cues, we understand what their different cues mean, so we can be better parents to them. When she said, actually would add to that, when my daughter was born, initially in my first daughter, मुझे उसको पकड़ना भी नहीं आता था, and I was very scared कि पकड़ूंगा गिर जाएगी, कुछ हाथ पता नहीं किस तरह पकड़ना है, स्पोर्ट देनी क्या करना है. So in the first 1 year or first 1.5 year, I could not develop anything, a relationship like you would say with a child कि मुझे पता हो कि how to be there for her. But later on, when she started walking, grabbing my finger, and she started actually coming to me for a hug, and she used to sit in my lap, I realized the bond that exists between a father and a daughter. And now there is my second daughter is born, and again the same thing happened. वो मेरे पास आती है, I pick her up, and like you said, कि I started actually learning on the her points कि वो हाथ मुंह में डाल रही है, she is hungry, ठीक है जी, if she is not actually comfortable, तो उसको किस condition में किस तरह बिठाना है. Learn these things with experience as well. अभी भी, but again there are certain things that I feel कि by the way, आप जो है बहुत ट्रायल और एरर से ना you reach the right way. तो हमारे साथ ये हुआ था कि भाई जो शेरशाह था ना, शेरशाह को शुरू में जब हम सुलाते थे तो मतलब we were like कि भाई इस टाइम बच्चे ने सोना है and we need to put the child into bed at this time, right? अब एक रात जो था वो रोई जाए and he would not sleep. अब we were also young parents, अब हमें भी नहीं समझ आया कि भाई इस बच्चा जो है ये रोई जा रहा है, इसको हमने सुलाना कैसे सुलाएं, ठीक है? So हमने क्या किया, हमने कहा भाई अब हमारी जो है अब हमारी बस हो गई है. So we just went and हम खुद जो थे ना, we were like हम we are going to pretend that we are sleeping. और वो जब उसने देखा कि ये सो गए, उसने भी रोना बंद करके वो खुद सो गया. So then we decided अच्छा अब से जो है ना, this is our new way of putting him to sleep. तो वो you trial and error से आप ये चीजें you keep picking up on that. True. The same manner, my wife actually, she is one of the main persons. I trust her instinct a lot because I think she's better at parenting than me.
So what she does is my newly born अभी जो माशाल्लाह छोटी बेटी है आनिया, वो उसको लाएगी मेरी गोद में पकड़ा देगी, शी लाइक उठाओ इसको, and I like यार मतलब गिर जाएगी या कुछ हो जाएगा, लेकिन तुम बाप हो, कुछ नहीं होता, डर क्यों रहे हो? So वो there is a certificate के ना I have to ask her for guidance, like I said in the beginning, because there is, because I believe कि जितना टाइम माँ ने गुजारा होता है बच्चे के साथ, because we are in the office and we are working, हमारा इतना टाइम शायद गुजरता नहीं है, so maybe we need their support in the manner कि maybe नहीं यार, we can ask them for. मैं आपको एक और बात भी बताऊं, अल्टीमेटली जो है, अगेन आई एम अ बिग एडवोकेट कि फादर को बहुत इन्वॉल्व होना चाहिए अपने चाइल्ड की लाइफ में. आई एम अ बिग एडवोकेट ऑफ दैट, ठीक है ना. बट एट द सेम टाइम जो माँ बच्चे के लिए कर सकती है वो बाप नहीं कर सकता, ठीक है ना. वो बिकॉज even now, so I've got 12 parents, ठीक है ना, and a lot of my parents जो मेरे 12 children in my distance learning program, a lot of them are extremely pro कि जी बाप को और माँ को एक shared responsibility लेनी चाहिए and what not. But फिर भी जो इन टीचर मीटिंग्स वगैरह होती है यूजुअली माँ ही आ रही होती है. सो इवन हम जो है अभी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा माँ भी गुजरती है. आप जितने मर्जी कह दो कि हम ये करते हैं या वो करते हैं, जो माँ कर सकती है वो बाप नहीं कर सकता. बट बाप नीड टू बी मोर एक्टिवली इन्वॉल्व्ड. Yes, agreed. We have to be proactive about it as well. We have to give our time. We have to share the responsibility, and we plus, as a father, I believe our relationship is different from mothers, because हम जो उनकी, because I believe that there are two sections of being a parent. एक section is where mothers come in and mothers play the role. Then there is another section जहाँ पे father has to come in and play the role, because both combine, like you said, combine the bring up a child, and that combination actually has to work. But at the same time, fathers आजकल भी we actually don't give the same amount of time, or we don't actually consider the same importance that we should. I do agree to that, and that is something that we need to work on. And being in, you are actually in a position to actually help and guide in a way where you can tell us कि जी, you know, basically like you said कि थोड़ा सा time निकाल के 2-3 hours daily, not only on weekends, spend with them, do something, and do something constructive. We don't do that. Most of us don't do that, and this is something that we, like मैंने जैसे आपको कहा, play time is not just important for children. Play time is extremely important for us as adults also. Because as we grow older, we forget the essence of being a child, which was all about play and being happy and not trying to, get from one place to the other, but truly living in the moment and enjoying that moment, right? So वो जो play time हम 2-3 घंटे अपने child के साथ spend कर सकते हैं in a day, that's as good for us as it is for our child. बिल्कुल ऐसे ही है. अच्छा, in the end I would like to ask another question के, do you think in the what we are teaching our kids as fathers in the future, they will be at taking it as a more of a positive approach कि जी हमारे how our fathers are with us, and how then we can teach them to be better when their time comes? Can that also help them in the future as well? Bilkul. If our children learn from the example of an involved father who was always there for the child when the child needed it, then that is the kind of, आप usually जैसे आपके parents होते हैं, आप usually वैसे ही parents बनते हो. Of course we can all change and stuff, but एक because आपने जो सीखा होता है आप वही आगे भी implement करते हो ना. So the way we are with our child today is how our child will be with their child tomorrow. So how we are with our child in a way is our gift to our grandchild, ठीक है ना? Because जो हम अपने बच्चे के साथ करेंगे वो ultimately बहुत सी केसेस में वही चीज बच्चा अपने बच्चों के साथ करेगा. So that's how the whole cycle of life works. बिल्कुल ऐसे. I think you have actually said everything, and you have said it very well, because this is something that we need to learn and accept that this is something we need to work as well. नहीं कर रहे इस पे काम, but we should, because this is like you said कि हमारी future generations is now actually going to get affected from it. और देखो पता है टाइम बहुत जल्दी गुजरता है. बहुत से फादर्स होते हैं
वो कहते दे गेट सो बिजी विद देयर वर्क, और वो ग्रांटेड ले लेते हैं, फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं कि उनका बच्चा घर पे उनके लिए होगा, मतलब कि जब वो घर पे जाएंगे सो द चाइल्ड विल बी देयर, राइट? हम ग्रांटेड ले लेते हैं, बट वक्त बहुत जल्दी गुजरता है, आपको पता भी नहीं चलता. माई सन, इट फील्स लाइक माई सन वॉज बोर्न येस्टरडे, और वो ऑलरेडी 2 साल का हो गया, वो 2 साल किधर गए पता भी नहीं चला. बाय द टाइम इज 18 he'll be off to college. जब वो कॉलेज चला जाएगा फिर ये उसकी लाइफ हो जाएगी. तो अब जो है ये टाइम इतनी जल्दी गुजरता है कि बाद में जाके आपको कोई रिग्रेट नहीं होना चाहिए कि जब मैं अपने बच्चे को टाइम दे सकता था तब मैंने नहीं दिया, बिकॉज मैं वर्क्स पे इतना मसरूफ था कि आई कुड नॉट गिव माई चाइल्ड द टाइम माई चाइल्ड वांटेड एट दैट स्टेज. तो वो जो है वी शुड नॉट टेक टाइम फॉर ग्रांटेड. Acha, again, coming to this actually exact point that you just said, regret. Do you think if we don't do it, if we don't get involved in a child's life, then in future that parents do regret? Because actually my father, like he was in the army, there was a certain time in his life that he does regret कि यार मैंने अपने बच्चे बड़े होते हुए नहीं देखे, मेरी जॉब ऐसी थी, and he regrets that. रिग्रेट करते हो बिकॉज आप देखो ना, आप जॉब जो है मतलब आप जॉब तो कर लेते हो, बट बाद में जाके आपको पता चलता है कि पैसा इज नॉट द ओनली थिंग इंपॉर्टेंट इन लाइफ. देयर आर सो मेनी अदर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स टू लाइफ, एंड वन इज योर रिलेशनशिप्स व्हिच आई थिंक टेक प्रेसिडेंस ओवर एवरीथिंग. ठीक है ना? तो अभी हम लाइफ सारी जिंदगी काम तो कर लेंगे, ठीक है, बट एक टाइम आएगा व्हेन वी विल हैव टू रिटायर. उस टाइम पे फिर हम जाके हमारे पास वी वोंट हैव एनी मेमोरीज, बिकॉज हमने तो सारा टाइम अपने ऑफिस में गुजार दिया. तो हमने तो वी डिड नॉट गेट टू बी अ पार्ट ऑफ आवर चाइल्ड्स लाइफ व्हाइल द चाइल्ड वाज ग्रोइंग अप. तो ऑब्वियसली रिग्रेट होगा. सेकेंडली रिग्रेट क्यों होगा? क्योंकि अभी से जो आपका रिलेशनशिप है अपने बच्चे के साथ वो अभी से बिल्डअप होना शुरू हो जाएगा ना. तो अगर तो आप डिस्टेंट और अलूफ हो तो आपका बच्चा भी आपसे डिस्टेंट और अलूफ हो रहेगा. एंड लाइक आई सेड, डिफरेंट स्टेजेस ऑफ लाइफ आती हैं, कल को उसी बच्चे की जरूरत आपकी लाइफ में आपको होगी. तो वो आपने अपने रिलेशनशिप को स्ट्रांग ही नहीं रखा होगा कि वो you know that the child is there for you. तो regret तो बिल्कुल होता है. believe कि there are certain do's and don'ts के जी fathers के लिए कि जी मतलब you know there is something, certain aspects of life where you actually consider or tell the parents as well you are actually there to students in your long distance learning. So what actually you tell your fathers of the students that you have कि जी मतलब you know these are like don't do these things, I wouldn't recommend them, or actually if there were certain you know things I could tell fathers not to do with their children, ठीक है ना? So उनमें से सबसे पहले तो होगा never fight with your spouse in front of your child, because वो जो है वो आपके बच्चे के दिमाग में बात बैठ जाती है और वो जाके बच्चे की बड़ी impressionable एज होती है. And when they see spouses fighting, देखो fighting is a very natural thing to happen between a spouse. Obviously मतलब जो even fighting जो है एक तो होते हैं ना मतलब जायलो वाली fight, वो वाली नहीं, but जो normal जो fight होती है वो तो हो जाती है. Arguments and discussions. हाँ? Arguments and discussions. तो वो जो है ना वो आप कभी notice करना, if you are in a room and you and your spouse get into a heated discussion, your child will instantly pause everything and will be glued onto you, because उस बच्चे को समझ नहीं आ रही why are two people I love so much you know getting into a heated discussion. So never fight with your spouse or with anyone, ठीक है ना, in front of your child. दूसरा, हम सब में कुछ we all have certain flaws which we don't want our children to pick up on, ठीक है? For example, maybe हमारा गुस्सा बहुत तेज है and we realize कि हमारा गुस्सा बहुत तेज है, but we don't want कि हमारा बच्चे का भी गुस्सा तेज हो. So then we need to make sure कि हमारा जो वो गुस्सा है वो हम अपने बच्चे के सामने कभी ना दिखाएं ताकि बच्चा does not pick up on it, right? Number 3, never put undue pressure on your child, ठीक है ना? बहुत से मैंने बाप देखे हैं वो कंपैरिजंस करती हैं, उसके बच्चे का तो फला ए आया है, तुम जो हो डफर हो, तुम्हारा डी आया है, तुम्हारा ई आया है, ठीक है ना? Don't do that with your child. हर इंसान की जिंदगी और जर्नी इज वेरी डिफरेंट, ठीक है ना? वो कहते हैं लाइफ इज अ जर्नी फ्रॉम क्रेडल टू ग्रेव, और हर इंसान की जो जर्नी है ना वो बहुत डिफरेंट होती है. सो वी शुड नॉट मेक कंपैरिजंस बिटवीन आवर चाइल्ड एंड एनीवन एल्स, एंड वी शुड नॉट पुट टू मच प्रेशर ऑन आवर चाइल्ड. नंबर 4, डोंट प्री सेलेक्ट
what your child should be. बहुत से बाप होते हैं वो कहते हैं हमारा बच्चा तो बड़ा होके डॉक्टर ही बनेगा या हमारा बच्चा तो बड़ा होके इंजीनियर ही बनेगा. नहीं, it is not. You've played your innings. जो आपने बनना था आप बन चुके हो. Now it is your child's turn. Let your child decide what they want to do in their life. So these are some of the things I would tell fathers to do. That's actually great. बहुत अच्छी, मतलब these are some things that are very nice, and these are some things that many of us make mistakes in these, but like you said, KG, these are very don'ts, and I believe, KG, matlab, as fathers, like you said, we have our role, we have to play them. You have taught us a lot today as well, and in the end, but I would like to say that if there is something that you think, KG, matlab, a father can do to give time in certain manner, what will be that be in the end, if you like to tell me that, spend time in certain 2-3 ways that a father can spend time, and he should do these things, a relationship that देखो, find ways. You can always find ways where आपका भी जो time है, because हमारे बहुत से, like you said, like work pressure, इतना pressure हमारे ऊपर होता है, but we can find activities which we do with our child जो हम भी कर रहे हो. For example, physical activity is one thing. Let's suppose आप कहते हो कि जी मैं रोज दिन में I'm going to walk 45 minutes, ठीक है ना? So that is something you can take your child along with you, right? Something के आपने करनी तो है. So find ways that you can build your child's schedule into your own. आपने अगर, if you're going to exercise, your child can also do that exercise with you. या let's suppose आपने अपना रखा हुआ है कि जी मैंने दिन में आधा घंटा रीडिंग करनी है, right? So that is some time that you can also give to your child कि जी आप दोनों इकट्ठे बैठ के you can do reading. इसमें भी जो है आप दोनों का टाइम जो है बड़ा प्रोडक्टिव इस्तेमाल हो रहा है. Number 3, do all sorts of activities with your child. Science experiments हो गई, आपने बहुत सी चीजें होती हैं जो हमने शौक होते हैं जो हमारे शौक अब खत्म हो गए हैं, ठीक है ना? For example, building aeroplanes. We all used to love that in our childhood, na? Building airplanes, Lego planes and whatnot. As we grew older, we got so busy with life कि हमारे वो शौक खुद अंदर दब के रह गए. So all of those things can now, you can actually, not feel guilty about doing all of those things, because you can say कि भाई मैं अपने बच्चे को सिखा रहा हूँ वो चीजें. बिल्कुल. Thank you so much, sir. It was an honor hosting you today, and I think we all learned a lot from everybody, and we all get to learn understanding that father's role is very important, and we have to realize this. The sooner we do, the better it is. So I think I miss Aisha, if she can come online and she can, tell us something, because many live streams have stopped kar diye. Okay, I think this is something यहाँ पे, or there is nothing left to ask you, and it has been a wonderful experience for me as well. Okay, I get to ask you and learn a lot of things. Thank you. Thank you so much, sir. Inshallah, फिर we will get to it and host you again, and we will get to know on another topic, inshallah, soon, because यहाँ पे आपसे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा हमें. Okay, thank you जी. खुदा हाफिज. Thank you so much. अपना ख्याल रखिएगा सर. अल्लाह हाफिज. Okay, perfect, Junaid. So I'll just end it. Thank you. Thank you, Aisha. Thank you for hosting it. Thank you so much. Thank you. Thank you.